pasó, chavos? Bienvenidos. Soy Joe y esto es JoeWorks. Hoy les voy a presentar cómo cortamos estos paneles de una manera muy profesional, ya que Grupo Avanti nos prestó sus instalaciones y también sus herramientas para lograr hacer este tipo de cortes tan perfectos. En la cajita de descripción les voy a dejar el enlace a las plantillas y también obviamente al canal de Grupo Avanti para que vean cómo los cortamos, y si quieren que los corte Grupo Avanti, con mucho gusto pueden hacerlo. Así es que esto es JoeWorks y yo soy Joe. ¡Vamos allá! ¡Hola! ¿Qué? No soy yo, no es sola, no es sola, no es sola, no mames. ¿Qué pasó, chavo? Soy Toño Quinca. Venga, va. Ok. Marca. ¡Está chateando! Está chateando el señor, está chateando. ¿Qué pasó ahí? ¿Por qué no inicias? No sé qué tengo que empezar a decir. Ay. Ok, va. Soy Joe, soy